na boletie kirogo tukaminyokania gukora mugante bi no mwana mukena arenge kwe mwaka 24 muroje bona nakinire ibone round ye ngo basaba kuna mwabwata chikura enga kielige goika ye chikura tigatochora barai bamanyete igasi yabo ntoli ama unanje manyete igasi yobo senator no konga chikura buna mogo cha konga ngenda ri senate inkore representation na legislation yere ndonge ninde inkora mangana oversight buya mono ibobono entongo batebi abaminto n'abana siasa baminto ekera togoja matanga bunaya tigatoru pole ende twarengera rie family onye gotete gukwana mangana siasa rosie forum ya siasa ando kwana tali bana bono rende nganchere ndwe ngoriane ya 10,000 usiori atene ni kaye musiori atene ni ya musiori bwate program abana mbara atene ni aria barenge university aba richoni ria ango konya tigabaje gocha na gamba ne presidential candidate yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i onga 20,000 Kenya shillings una kwarwe request asinye nja bana abandi babire tiga kiroyo mutomo 10,000 egere chichiko bakonya ari school taribo ginko yana na ginko te Dr. Fred biyamano tiganya saba senie bakara moko nyora Matiang'i mwenyora na mochenu Matiang'i biyamano. Thank you. Asante sana.